Ntase hayi hlalani phansi ke sanhlani phansi yewethu wakhe wamenzisa umntana odom i-homework uthuthi hayi umntana doesn't get it ntase ibe ngasingambetha yewethu ibinjalo ke i-testimony kaFadela Adams yonke futhi yonke ibinjalo ibiba ngaske bantase umkatsi kanye umthi ngeduster apha umthi mamelani bantase into yenzekayo. So kulonto ke kaFadela Adams eberapha apha i-testimony yakhe izolo and ke ngoku bantase sivile into nokubana okay uyangqinelana noRaphesu noDrew Ramsamy into nokubana ilentoza section 27 that is before the Madlanga Commission is not the same section 27 yena awayisubmitayo kwi-IDEC, right? Because the section 27 that iMadlanga Commission has, it has into the forklift and then it also has into PKTT, right? But le Madlanga Commission inayo ayinazo ezo nto bantazi yabo. So uyatsho ke na into nokubana no he was so passionate about into PKTT, there's no way into nokubana ayikho ku section 27 yakhe. So uyatsho ke into nokubana la section 27 before the Madlanga Commission he made in China. Shapcho hayi sivume ke leyo abuzwe ke ukuba ntase ngeyesibini nje nokubana okay cool yeke ke ku section 27 siyakuva mntase into nokubana uthi ume apha kule section 27 masiye ke ngokunto ye-statement zakho into nokubana apha sine statement kukho i-A1 statements esinazo and ke ngoku ezika Drew Ramsamy nezika Raphesu azistentshwanga zisayiniwe nje but akho stamp. But leka Perumal yona i-section 20 i-A1 statement ine stamp. So ke ngoku kuyabuzwa kuyo into nokubana ngokuya ngalamini nge-6 zika January wawukhona nangoku kube kwesi stamp okanye ithini into yo bantase ndithi hayi sabhampula wabhampula umfana athi bathi u-Circles Ncube into nokubana yeyi mfana silapha apho sikhoyo kutheni nto ubhampula kangaka. Ndatsho ndacinga la example yayisenziwa nguSibiya nakhumbula uSikwabha ngokwayesithi chair, I'm looking at the chair now. You see when a chicken and a goat and then there's a door. So what he was trying to explain there was basically saying into nokubana Nandi chicken okanye ndi-goat and iMadlanga Commission is trying to force me into nokubana ndingene kulo mnyango and ke ngoku mna ndiyayazi into nokubana ungena kwam kulo mnyango ayikho indlela yophuma. So umane siya ngapha nangapha ukutsho uSikwabha ke kula example yakhe qha ke bantase niyamazi nani uSikwabha mosuthetha njani akayithethi into ivakala. But what he was trying to say is that Advocate Sesewaloyi is trying into nokubana angene kulo mnyango and yena akafuna ungena kulo mnyango because ufila ngathi yi-trap. So Advocate Circles Ncube was trying to do the same thing with uMaBriefcase, but sana uMaBriefcase akaboni noba kukho umnyango bantasi. Yena nani akaboni noba kukho umnyango ndithi uyaqhawulisa uAdvocate Ncube into nobana yeyi ngena ngapha hayi laa nto ibona idonga ayiboni kwamnyango bantase azange ndambona umntu odom kanje bantase nantsi le example kaSibiya then sibuye sigqibezele lika-Adams. I'm looking at the chair now. When you have a chicken or a goat and you want it to enter into this door and you pushing it and it tries to go and you bring it here and try to reason you bring it here. Now, Commissioner Baloyi put a fact, and as I tried to respond, said, no. Then she goes. Then I try to. Then you understand that she actually wants me to enter into that one door, and it's a problem for me. It's really a don't overwhelm me. The authority is different. I am sitting here where I am, and you are at a higher authority in such a way that I have to respect the authority. And the fact that where you are coming from, you're speaking from a position of power, does not necessarily mean that now it compels me to concede. And then the moment I concede, then the media, he considered this, he was grilled for this, he was forced to this. It's unfair. Okay. Waphela ke ukuba ndasengangenanga obviously kulo mnyango kufuneka ungene kuwo
waphela esithi into yokubana no, he was there when the statement was commissioned, and that istampu sabethwa phambi kwakhe. And bantase, I don't think he understood what he was saying, but ke that's what he said. Hayi sharp cho sigqitheke ngoku kuleyo, singene kuleyo ba emane reference umuntu ongasekhoyo 2 minutes. Hayi mina ndaxelelwa ngulo ungasekhoyo, kodwa yemfana kithi you must understand into yokubana ngoku you respect umuntu ongasekhoyo as much as you say you respect him, but ngomfake kule nqushu. And ke ngoku sizawufuna a bit of evidence into yokubana siyazi into yokubana lo ungasekhoyo kanye u-involved kanjani kuyo yonke lento. Hayi wathetha nento zobana umfazi wakhe went on national television watsho into yokubana besi-close because everyone was saying into yokubana mna naye sikhoze close. Ndaqomba Thixo, nanko ebhampula again bantase, nanko ebhampula again. So sendisho bantase asifumenanga nto ingako mani ku-Adams besides the fact that usincedile ke kodwa kwinto yase-IDEC. Uncedile kwinto yase-IDEC because usixelele into yokubana i-section 27 yadraftwa kwakhe ebusuku ngo-9 uthi after beyenzile yena Advocate Ramsamy no Raphesu, after beyenzile kwafona uPerumalo wathi uPerumalo abokho uGorgeous akakho happy ila section 27 bayenzileyo, so kuzafuneka into nokubana isplitwe into 4. And then uPerumalo waya kwa-Adams ebusuku ke ngoku yabhalwa lento esefowunini lo mfazi uGorgeous, bhalwa esefowunini yaqonda uthi kena ke wayekhona ngalamini. So sivile naleyo nto nokubana kwenziwa izinto ebusuku. Uyabuzwa ke ngoku-Adams into nokubana wena azange xaba ingumnqa le nto nokubana kuze umntu kwakho ebusuku esithi into nokubana kuzafuneka nenze le affidavit, azange like raise i-eyebrows like kwenzeka kwakusenzeka ntoni kweyakho ingqondo. Hayi laa nto yathi mna nto ndandifuna into nokubana oKhumalo noMadondo nobani babanjwe into ndandifuna qomba idom le idom. And bantase ndithe xa ndimamela laa nto ndafumaniseka into nokubana no indlela lo mntu adom ngayo kwalo wayefaka ezo documents phantsi komnyango wakhe, they knew exactly what they were doing. Yabona bantase, and then naye uAdams wa-acta exactly ngalaa ndlela lo mntu lo ebe-expecte a-acte ngayo. Yabona bantase, hayi ke kuloo nto ke ngoku kwa uDrew Ramsamy also made a point into nokubana to show into nokubana enye A1 statement le A1 statement isdentyiweyo ka-Perumal was not written the same day as their A1 statements, is because ngela xesha kwakusenziwa la A1 statement ayikekho umuntu owayeyazi into nokubana lo BMW lady ngowaphi, like ngubani igama lakhe, and i-co-accused okanye the people that were at the panel ngela xesha, that were the panel ngela xesha kwenziwa la interview yayingobani. But kule A1 statement kaPerumal zikhona zonke ezo details. So ke ngoku uAdvocate Circles Ncube is also trying to get this guy to understand into yokubana mfoka bawo, as much as you are saying into yokubana you were there ngokuya istentshwayo lento, but i-details zalento ayizizo eziwawunazo wena ngela xesha, because you didn't know uAdvocate Mukwele was Advocate Mukwele, uBrigadier Mukwele was Brigadier Mukwele at the time. Yaqonda, and you didn't know into nokubana yayingobana bebehleli ku-panel. So what do you mean into nokubana le A1 statement yenziwa phambi kwakho yastentshwa phambi kwakho and all of that, if nawe bungazazi ezi details? Because uPerumal yena umamela lento uyithethayo. So if wawungayazi into nokubana uMukwele ngibani ngela xesha, why kubhalwe phansi Mukwele kodwa bungayazi? Bantase zange ubone umnyango le chicken okanye le goat, zange ubone umnyango bantase. Saphela give up, wasishiya ke nebhombi into nokubana hey kukho icase yamntu uthile yapolisa uthile ecabala bulawa, and then elipolisa ilo case yakhavarishela up ngubani lo mfo Johnson ke kwachaba ngumyeni kaGorgeous girl, yava
umyeni kaGorgeous Girl wakhavarisha loo nto, and then kuthiwa umyeni kaGorgeous Girl wayesebenza ne-richest general in the country. So ke ngoku uthi ke ngoku uAdams into nobana no kuzafuneka kusetshwe loo nto, yabo. So ke ngoku bandase ndithi ke make kuAdams into yoba ziyeke iicases zabanye abantu, uzawukwenza ngantoni wena ngale yoba kufojiwe i-section 27 yakho. Ngathi mendi nangoku i-briefcase yam ithe ndiyovula icase. Athi hayi wena wathi zavula noba yi-10 okanye yi-20 namhlanje nje alone. Ndathi wena ama-briefcase wathi andingoma-briefcase nje, wathi andingoma-briefcase nje, ndinguma-briefcase mna, ndiyaziwa and for a reason, yava. Yaphakama laa nto bantase yathi leqa emoski, qubula i-briefcase yayo, ithe before into nobana ifike emoski yadlula epolice station yavulela i-IDEC icase. Phofa yokuqala icase ayivulayo for i-IDEC yokuqala kudala ezivula. And ke ngoku bantase listening to evidence yakhe, I just believe into nokubana no, this guy, he's not innocent because he's khona into aziplota nabantu, but kule yase-IDEC he's innocent but udom. Yabona umuntu onjalo into nokubana still nangoku akaboni into nokubana uyuziwe. Xa ixelela into nokubana uyuziwe uthi hayi mna. Kwacaba ke ngoku bantase ilentoza i-magistrate yala case yoMadondo and everybody, no Khumalo no Mkwele, caba uyazingena ii-classes zam, so up to date ngayo yonke into eyenzeka kuMadlanga Commission. Hayi bantase khangawaste nexesha bantase. Wathi laa nto yakhe wathi hayi sizidropha zonke ii-charges because what do you mean, sesimbonile into nokubana lo we kubani lo uma-briefcase lo son, ngu-12D and not 12D, u-12D ingqushu kwa-12D, not nje u-12D right, ingqushu ka-12D. Kwathiwa son, kwathiwa into emani yenze zidrotshiwe zonke ii-charges, ngoku into emani yenze into nokubana nithathe uma-briefcase lo, nithathe uGeneral Mkhwanazi bafakwe egumbini linye, sibone into nokubana kuzawuphuma bani. Sibona into nobana kuzawuphuma bani, because yey bantase. And I actually feel sorry for uma-briefcase because I just feel like he's just a guy opeperezayo and izinto kuye azibikho, akabinayo ichance yoziprocessa because kwa indlela le aphendula ngayo ufuna ukungena emlonyeni, and I'm just like, did you even get a chance yoba understand into lokubana umuntu ufuna uthini, because ufuna uphendula before umuntu agqiba ne-question. So bantase yababona abantu abanjalo, and mna abantu abanjalo abantu bafuni kanjani, abantu abanjalo bayandi-overwhelma mna bantase. Andidibanisanga nomuntu odom, not edom because bantase izinto azidibani engqondweni yakhe, because awufuni ukumamela. Yinto esinayo, ingxaki esinayo apha kuma-briefcase. But ke bantase yayihambe kanjalo i-testimony yakhe, and ndiyabavuyela oGeneral Khumalo, General Madondo, Brigadier Mukwele. Ndiyanivuyela bantase. I am so happy that you guys are out, you were found guilty, because into ebuhlungu, into ebindenza emotional ngayo yonke kale nto kaBrigadier Mukwele, into nokubana umntana abantu efunde kangaka wanazo ne-MBA, wacimba into nokubana hayi uzawuhamba ayoba yi-public servant, kanti sana uzifaka emlonyeni wengonyama. Hayi sana, ndiyabavuyela. But yeah bantase sihambe njalo i-testimony briefcase. So yeah, I'll just say the truth. At least it's out, whether through Madlanga or through the court processes. What do you make of the fact that crime intelligence officials were targeted deliberately? This, of course, targeting the heartbeat of the SAPS is quite concerning. Very concerning for the country, but then we tried our best, and we are still trying our best for that impact not to negatively affect then the services that are expected from us. Should we expect any arrest soon? No comment. I feel like today I can finally put this chapter behind me. The past several months have been among the most difficult. Exactly. I entered public service, with
with the belief that my skills and experience would contribute to nation building. And instead, I found myself being arrested, prosecuted, and portrayed in a manner that I maintain does not resonate with, is inconsistent with who I am and the life I have built. Being arrested, being prosecuted, and being driven to court behind a police van, is an experience I will not wish even upon my worst enemy. Watching my name become national news while I was still trying to understand what was happening was devastating. The impact was not only emotional, psychological, but it impacted me professionally and financially. But I'm grateful to my family for carrying this burden with me. Today, the unconditional withdrawal brings me enormous relief. It does not undo everything that happened. However, it gives me freedom to start rebuilding my life. Mr. Adams, are you happy with the testimony that you gave today? You want me back on TV and in trouble with Justice Madlanga, don't you? No, sir. Let's see where it is. Let's see where it is. I came here to tell my story. Let's see where it is. Thank you.